क्या हाल चाल है दोस्तों, फिर से स्वागत करते हैं गोल्विन गोंग का यूट्यूब चैनल पर। आज बात करने वाला है कि कार्बी आंगलोंग से top 10 gamer YouTuber select करने वाला हूँ अभी, तो फिर वीडियो एंड तक जरूर देखना। और आप इस चैनल में पहले बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लेना और साथ ही साथ बेल आइकन भी दबा लेना। तो फिर स्टार्ट करते हैं बिना किसी देर की। Komat YouTuber mate komat channel si subscriber ke-ong mai nai ma halabangso channel si mane top 1 along a list dopo, lasi top 10 along neli ke select pon abang ke lalo Sarlong YT 25, alangli 821 subscriber pelenglo. Lasi second abang ne top 9 ke select pon abang ke lalo don atum lo neli mena channel masi neli select pondetlo, 1.21K subscriber dolo. Lapen top 8 along neli ke select pon abang ke Karbi Anglong pen nong nang chethang nai Jinu Vlog, alangli Jinu Gaming YT, alangli si 1.23K subscriber alangli chepalong ponlo. Lapen top 7 along abang neli ke select pon abang ke lalo don atum. Top 7 along ke select pon abang ke Mirlong Ejang Gaming, 1.45K alangli lapu-an subscriber chepalong ponlo. Top 6 along abang neli ke select pon abang ke lalo don atum. Top 6 along ke select pon abang ke Mister B, 1.87K subscriber do alangli chepalong ponlo lapu-an. Lapen top 5 along abang neli ke select pon abang ke lalo don atum. Havok Karbi Gaming, alangli si 2K plus subscriber chepalong pon iklo. Lapen top 4 along abang neli ke select pon thu abang ke lalo don atum. Top 4 along neli ke select pon abang ke Bolkiri Gaming, 2.41K subscriber chepalong ponlo alangli. Lapen top 3 along abang neli ke select pon abang ke lalo don atum. Top 3 along abang neli ke select pon ke United Karbi Official lapen 3.36K subscriber chepalong ponlo. Lapen top 2 along abang neli ke select pon abang ke lalo don. Top 2 along ke select pon abang ke Karbi Gaming Studio, alangtum 4.03 subscriber dolo. Lapen top 1 Karbi Anglong pen kachethang nai top 1 subscriber abang ke Rongchecho Gaming, 8.2K subscriber, alangli si first mate top 1 subscriber chepalong ponlo tai Karbi Anglong pen gaming channel angbong pen ke alangli ando top 1 Karbi, sorry, Karbi Anglong pen abang ke Rongchecho Gaming, alangli si first top 1 abang chepalong pon iklo. Ajahak YouTuber atum abang subscribers tame high check ti, lasi neli lapu-an alam klardak pen pu-an chini-un-edet, lasi chokche do chat pon neliphan jidi jat hala pen komane yang a YouTube channel mate neli ke theklongle dolang pulote, halaso a channel tame comments along a channel men nangpachinidun lalo don atum. Lasi pini a videos abang pu-an le pijut kok nang, pu the next video le pu the chetong thu nang don atum.